Adek lagi pilek. Nanti kalau ada udah semua ada mau main ini. Ya. Pulang. Dia mau pulang katanya. Mau main itu. Nangis Ayunya. Kenapa Ayunya nangis, Dek? Nyari mamanya. Mana? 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 Itu mah yang dia nangis, yang duduk di kursi. Lihat Ayunya mau meluncur lagi, Kak. Mau main itu. Berdua dia Kak mau meluncur. Udah Dek, yuk main yuk. Tiara. Pegangan aja Dek. Pegangan aja. Kakak tunggu adek. Kakak. Kakak. Pegangin.